Yog hais tias koj qaug zog mloog zaj lus ntawm no, peb ua neeg nyob tib neeg txhua leej yeej yuav tsum muaj ib lub sij hawm uas peb ntsib tej kev txom nyem ua rau peb ntxhov siab, mob siab, tu siab, chim siab, tsis kaj siab, hlub tshua, khuv xim, ua rau peb lub siab nyob tsis tus li. Tej zaum koj kuj poob hauj lwm raug dag raug tso, poob peev, poob qee yam khoom uas muaj nqis, lossis tus tib neeg uas koj hlub thiab tshua tau ncaim mus. Muaj ntau zaug peb kuj noog rau peb tus kheej hais tias yog vim li cas tej xwm txheej zoo li no ho los tshwm sim tau rau yus thiab, es yuav yog thaum twg yus ho li dhau txoj kev nyuaj siab zoo li ntawm no mus. Peb ua neeg nyob peb cov tsis paub txog tag kis. Yog li ntawd kuv xav muab zaj dab neeg ntawm no coj los txhawb peb sawv daws lub zog. Puag thaum ub muaj ib tug txiv suav laus thiab nws ib tug tub nyob rau ib lub me nyuam zos puag pem toj siab. Nkawd kuj tau muaj ib tug nees uas paub lus kawg pab nkawd ua hauj lwm tau zoo, thauj nra tau zoo kawg nkaus li. Zej zog lawv kuj tau hais tias, Ub, neb mas hmoov zoo kawg li, ua cas neb tau ib tug txiv nees uas cas yuav txawj pab neb ua hauj lwm hab nquag kawg nkaus li. Ces txiv suav laus kuj tau teb tias, Nej hais tias hmoov zoo los? Nej paub tau li cas hais tias yog hmoov zoo no mas? Muaj ib hnub thaum sawv ntxov txiv suav laus tau sawv los mus saib tus nees tom nkuaj na cas, ub, ua cas tsis pom tus nees lawm, cas pom lub nkuaj qhuav qhawv lawm xwb. Tus nees twb plhaws khiav mus puag tom hav zoov lawm. Ces thaum zej zog tau hnov zaj no ces zej zog kuj tau tuaj hais tias, Ub, neb twb tau tus nees nquag kawg cas tseem khiav ploj lawm thiab, neb mas hmoov phem tiag tiag li. Ces txiv suav laus kuj tau teb hais tias, Ub, nej hais tias hmoov phem no los? Es yuav paub tau li cas hais tias yog hmoov phem no mas? Nyob tsis ntev tus txiv nees ho rov qab los tsev, tiam sis nws tsis yog los ib tug lawm xwb, ho coj tau ib tug nees qus los thiab. Thaum zej zog hnov zaj no, zej zog kuj tau tuaj hais tias, Ub, neb mas hmoov zoo kawg li, ua cas tus nees ploj mus ho coj tau ib tug nees qus los thiab, neb mas hmoov zoo tiag tiag li. Txiv suav laus kuj tau teb hais tias, Ub, nej hais tias hmoov zoo no los leej twg thiaj yuav paub tias yog hmoov zoo no mas? Nyob muaj ib hnub txiv suav laus tus tub kuj tau muab tus nees ntawm no coj los cob kom seej caij kom swm. Ces tus nees ntawm no kuj ceeb kuj tau plhaws ua rau tus tub no poob los ua rau ceg lov lawm thiab. Ces thaum zej zog hnov zaj no, zej zog kuj tau tuaj hais tias, Ub, thaum thawj neb twb hmoov zoo kawg li, cas tam sim no koj tus tub ho poob ceg lov lawm thiab, neb mas hmoov phem tiag tiag li. Ces txiv suav laus kuj tau teb rau lawv hais tias, Ub, leej twg yuav paub hais tias yog hmoov phem no mas? Leej twg cav tsis paub txog tag kis yuav zoo li cas. Nyob tsis ntev tom qab ces nom tswv Suav lawv kuj tau tuaj muab cov tub hluas thiab cov txiv neej khov kho sau mus tua rog tiv thaiv lub teb chaws tag lawm. Npluav rog ntawm no Suav kuj yog tus swb thiaj li ua rau cov tub hluas thiab cov txiv neej uas hauv lub zos ntawm no mus tuag tag tsis los tsev li lawm, thiaj ua rau cov tib neeg zej zog lawv kuj tau tu siab thiab quaj kawg nkaus li. Lawv kuj tau tuaj hais rau txiv suav laus hais tias, Ub, peb tej tub tej ki thiab peb tej txiv mus tuag tag li lawm tsis los ib leeg li. Zaum no tshuav koj tus tub uas lov ceg nyob lawm xwb, koj mas cas hmoov zoo ua luaj li. Ces txiv suav laus kuj tau teb hais tias, Leej twg thiaj li yuav paub hais tias yog hmoov zoo no mas? Cav tsis paub hais tias tag kis yuav zoo li cas. Tseeb tiag lawm peb sawv daws, xav kom peb sawv daws saib peb lub neej mus rau txiv suav laus lub neej thiab. Tej zaum yam uas phem tshwm sim rau yus hnub no kuj yuav dhau mus ua kev zoo rau tag kis los yeej tau thiab, lossis yam uas zoo tshwm sim rau yus hnub no, tej zaum kuj yuav hloov mus ua yam phem rau yus tag kis los yeej tau thiab. Peb cav tsis paub txog tag kis. Nyob rau hauv Thaib teb lub nroog Bangkok lossis lub nroog Kroos Thep, muaj ib thaj chaw lub npe hu tias Yaowarat, lossis thaj chaw ntawm no yog saum uas muaj cov Suav tuaj nyob ua vaj ua tsev coob kawg nkaus li. Ces thaum ntawd kev lag kev luam lossis thaj chaw ntawm no kuj muaj nyiaj thiab vam meej kawg nkaus li. Nyob muaj ib hnub lawv tsis nco faj, hluav taws kuj tau muab lawv tej vaj tej tsev kub. Lawv cov tsev kuj yog tsev ntoo thiab xwb, ces ua rau nws txais tau yooj yim thiab txais tau zoo heev li. Thaum kawg hluav taws kuj tau muab lawv cov tsev ntawm no kub hnyiab tag, kuj ua rau lawv quaj thiab txom nyem kawg nkaus li. Tiam sis nyob tsis ntev tom qab lawv rov qab txhim kho ua vaj ua tsev tau ib cov tsev zoo tshaj cov yav tag dhau los, thiab kev lag kev luam los kuj zoo tshaj qub uas tsis txeev muaj yav tag dhau los thiab. Peb thiaj li pom tau tias niaj hnub nim no muaj cov tsev siab siab loj loj, lossis muaj tib neeg tuaj ua lag ua luam rau thaj chaw ntawm no thiab ua rau thaj chaw ntawm no vam meej heev li lawm. Yog tias hnub ntawd hluav taws tsis kub ntshe twb tsis muaj cov tsev siab siab loj loj, lossis yog hnub ntawd hluav taws tsis kub ntshe lawv ho tseem muaj cov tsev Suav qub qub thiab khaub khaub hlab xwb. Yog li no peb sawv daws peb thiaj pom tau hais tias yog tsis muaj teeb meem ces yuav tsis muaj kev hloov, yog tsis muaj kev pob tsis muaj kev puav ces yuav tsis muaj kev daws kho. Yog tias tsis muaj kev nyuaj siab ces peb yuav tsis paub hais tias kev kaj siab yog dab tsi thiab. Yog li ntawd kuv thiaj xav muab zaj lus ntawm no coj los xaus zoo li ntawm no. Yog hais tias hnub no koj poob hauj lwm, tej zaum hnub tom ntej koj yuav tau ib txoj hauj lwm uas zoo tshaj txoj qub tuaj. Yog hais tias hnub no koj raug tus hlub tso, tej zaum koj yuav tau ntsib ib tug uas zoo tshaj tus yav tag los. Yog hais tias hnub no koj tau poob peev, ces kuj yog ib txoj kev kawm zoo rau koj, lwm zaus koj yuav ua tau zoo tshaj qub tuaj. Yog hais tias hnub no koj poob qee yam khoom uas muaj nqis, ces koj thiaj li paub hais tias hnub no lawm yav tom ntej txhua yam uas nyob hauv koj txhais tes nws muaj nqis npaum li cas. Yog hais tias hnub no tus tib neeg uas koj hlub thiab koj tshua tau ncaim mus, kuj qhia rau koj paub lawm hais tias koj yuav tau ua zoo thiab hlub cov tib neeg uas tseem nyob ntawm koj ib sab kom ntau thiab zoo tshaj qub tuaj. Vim hais tias nyiaj txiag tsiaj txhu thiab khoom siv poob mus lawm peb tseem khwv nrhiav tau, tiam sis tib neeg thiab txoj sia peb yuav tig sij hawm mus muab nws ncua khaws cia tsis tau. Yog tias hnub no peb txawm yuav ntsib tej kev txom nyem kev nyuaj siab ua rau peb ntxhov siab npaum li cas los tej zaum tag kis nws kuj yuav dhau mus ua kev zoo los kuj tau thiab. Yog li ntawd txhob maj qaug zog vim tseem muaj tag kis, tseem muaj kev cia siab, tseem muaj kev vam. Kuv lub npe hu ua Mark, hais lus Hmoob. Yam uas kuv ntshaw, kuv ntshaw pom kom txhua tsev neeg sib hlub. Yog tias koj tsis xav plam cov lus txhawb kev ua neeg zoo los ntawm kuv, koj yuav tsum tau mus nias caum kuv koj thiaj li tsis plam txhua txhua zaj video tawm tshiab los ntawm kuv os. Nco ntsoov na, txoj kev zoo me me nws yuav loj hlob tau yog pib los ntawm koj tus kheej. Sawv daws nyob zoo.